Helo pawb, enw fi yw Griff Gwych a dwi'n ôl efo episod arall o Minecraft. So os ydych chi'n cofio tro dwytha, oedd fi wedi cyrraedd yr end ag nath fi gyrraedd yr end. So o fi'n dweud dwi'n sy'n ni'n episod yma, sy'n ni'n explorio'r end, ond na dim yr end, fama. Mae o yn lle eitha weird. Dwi'n dweud fy hun. Ca. Uh-oh. Ca. Mae'n darn o hwn yn yma. O wei. Dwi'n darn o'r lle wan yn do. Ma' hwnna'n weird, mi oedd yn mix o lle'r end ag mineshaft. Okay, so ma' hwnna'n part o'r mineshaft. Ma' hwnna'n mineshaft, di hwn ddim. Ma' hwnna'n weird fan. Ma' hwnna'n weird fan. Dwi'm yn siŵr lle i fynd. So be na'i neud ydy na fynd yn ôl i'r lle oedd fi. Lle nath fi, Dwi'n meddwl da ni wedi ffeindio part normal o lle. Staircase mynd bob tro'n syniad. Dim syniad, sein da. Wel, dydi o ddim heddiw. Fel arfer lawr hyn bydd end portal. Weird. Ca. So dwi'n mynd lawr fama, a gobeithio bydd yna rhywbeth. Wel, mae yna darn o'r mineshaft. Neu os dwi'n mynd ffordd ma, gobeithio bydd yna rhywbeth. Neud efo'r end. Na? Okay. Mynd yn mynd i weird on. Iawn. So na fynd dros hwn eto. Eich bod wedi methu rhywbeth yma. So byd, os o rhywbeth tu ôl yma di'r peth.
Dwi'n dechrau mynd yn confused dan. Dwi'n siŵr iawn ond ta be. So ffordd i just ffeindio fo. Dwi'n gwybod bod yr iOvender yn deud na fanna mae ond... Dwi'n gwybod. Mae'n ychydig o fama. Dwi'n bod yn fama. Gobeithio bydd yna rhywbeth mewn mon. Dwi literally yn gobeithio. Dwi'n gwybod so. Na fama lle dwi'n ei fod. Lle di fama? Dwi'n cyrraedd part arall. Beth sy'n fama? Mae hwnna'n edrych yn cool. Chest. Cool o fala. Beth sy'n fama? Cool. Dwi'n meddwl fatha'n mes neu rhywbeth. Neu... Dwi'n gwybod be dwi'n. Be na'i neud ydi? Na'i pilrio fyny. Dim yn fama, chymryd cobweb. Yn fama. Torri ac ar hwn. So mae yna ladder yma, mae yna obviously rhywbeth. Mae'n obviously rheswm sy'n yna ladder yma. Mynd i top fama. Mae hwnna'n mynd i really weird o'n. Mynd trwy fama. Iawn. Do'n am byd yma. Check os oes yna rhywbeth yma. Sa'n byd yma. Sa'n byd yma. Mae drws yma. Oce. Beth sy'n tylu drws yma? Dwi'n just disgyn i'r llawr. Dwi'n just torri hwn. Wow, beth sy'n digwydd yma? Chest, yes.
boi yn helmet. Wel, dwi efo un, so some point i. Fi dweud w am hwnna. Okay. So gad fi fynd... O, whoops, nath fi ddisgyn. Gad fi fynd fyny fyma. Okay, sy'n byd yma. Lle nath fi ddod o ta? O, nath fi ddod o fyma. Fama lle nath fi ddod o? Probably. Ie, fama. End portal. Ne, end pearl dwi'n fel. Dim portal. O. Dwi'n gwybod pwynt o fyna de, ond dwi'n gwybod. O, fama, nath fi ddod o ta? No? Okay, dwi'n mynd i confused ar y one. Na, dwi wedi gweld hwn. O, so felly, dwi wedi bod yn yma. End y byl arall am mwy o bara. Dim yma wan. Dim yma dyn ni newydd fod, na. Ca. Some point hwn yn wan. So... Oh, gold. Okay. Dwi completely ar goll wan. Na, dydy yma hwnna wan. So, na fynd lawr yma. Obviously rhywbeth mynd i bod yma. O. Lot o beth yn tricio chdi yma. Mynd eich mynd yn annoying o'n. Oh, okay, so trwy fama. Iawn, so dwi'n gesio trwy fama. Lle wyt ti fod i fynd? Dwi ddim yn da. Na, sy'n byd o'na. Ca. So dwi'n ôl am yma wan. Rhywbeth sy'n byd o'na. Gwneud fi fod am yma. Dŵr, dwi wedi gweld y dŵr yn yma blaen. A, dyna ddim pwynt i fyny yma. Ca. So dwi'n ôl am yma wan. Lle mae hwn yn ddilyn ni? Nilla, oce. Oce. Oce, so da ni wedi dod i'r ôl o'n. Dwi'n meddwl da ni wedi bod.
Na, do, dyn gi bod yma blaen. Mae fatha mes gwirion. Confusing. Dwi hollol ddim yn dallt. Dwi'n mynd... O. A dwi wedi disgyn. Mae hwn yn dechrau mynd i wylio yna. Dwi'n meddwl bod fi'n mynd i fynd i creative i ffeindio'r portal yma. Okay. Okay. Okay, mynd dechrau nhw i fi fan. Okay, so... Dwi'n mynd allan yma mwan i weld. Dim os fatha bod na section rate yna na, dwi'n meddwl. So section fatha rate yn y gwylod o'r... Lle? Dwi wedi bod yma naw. Os y darn, dwi heb di gweld fatha rate yn y pen yna. Ddim yn siŵr. Wel, gwn i weld anyway. Na, oce. So ffordd i... So be, dwi'n mynd i drio neud un. Os dwi methu ffeindio fo. Frame, os o ffordd i neud un. Ydyn ni eisiau bwcad o lafa, dwi'n meddwl. Beth fel yma mae'n edrych. So, dwi'n meddwl na i orffan neud yr end portal episode nesa. So, diolch am watchad, just diolch am watchad ag enw fi oedd Griff Gwych, ta!